Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajrun ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin 'azim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fala tuti'il mukadzibin waddu law tudhinu fayudhinun wa la tudhi kulla halafin mahin hammazin masya'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim am kana dha malin wa banin idza tusla 'alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu 'alal khurtum inna balawnahum kama balawna ashabal jannah idza aqsamu la yusbihunaha muslimin wa la yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasfarim fatanadaw musbihin alaytu 'ala harfikum in kuntum salimin fantarahu wa hum yatakhafatun alla yadkhulanna al-yawma 'alaykum miskin wa ghadaw 'ala hardin qabilin falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin fa aqbala ba'duhum 'ala ba'din yatasaalun qalu inna kunna taghin fa aqbala ba'duhum 'ala ba'din yatalawamun qalu ya qaumana ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun kadzalika al-'adzab wal 'adzabul akhirati akbar law kanu ya'lamun innal mujrimina inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun am lakum aymanun 'alaina balighatun ila yaumil qiyamati inna lakum lama tahkumun salhum ayyuhum bidzalika za'im am lahum syuraka falyatu bi syurakaihim in kanu shadiqin yawma yukshafu an saqin wa yad'una ila sujudi wa hum salimun fadharni wa may am lahum syuraka falyatu bi syurakaihim in kanu shadiqin yawma yukshafu an saqin wa yad'una ila sujudi fala yastati'un khashyatan absaruhum tarhaquhum dhillah dzalika faqad kanu yad'una ila sujudi wa hum salimun fadharni wa man yukadzibu bi hadzal hadits sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi matin am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun am 'indahum al-ghaib fahum yaktubun fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti idh nada